Usuka asong pen krong pli atwara puthak Karbi Anglong Autonomous Council EM Omor Singh Tiso la pen Joint Secretary Ten Singh Rong Pi Amepi ke kai pon. Borjan constituency ke parlo Rong Plimplam LP School Pathua Klamalong Alir Achampen Havar Rongaje Kapaman pon. Samelang so mini auditorium hall asai Hemalong Rural Infrastructure Development Fund Scheme aputhak arsik jit pen mei kangni pon. Arlong Chehu Kese Brand Satum First Birth Anniversary Celebration Mesen Pen Catalan pon. Neli Birta Thanbang Sondro Singh Rongpi Aprangsi Biswanath Karbi Live Kelangwer Kasing Honarat Do Anaphan Kardom Nang Pajireglo Kardom Tane Pini Arsik Jeta Birta Norangton Penal Jeta United Student Union of Karbi Anglong Asong Pen Krong Pli Atwara Puthak Karbi Anglong Autonomous Council EM Omor Singh Tiso la pen Joint Secretary Ten Singh Rong Pi Amepi ke kai pon. Pini mati jong ni phai kre ke thom arni por phai ke papor malom pen krong pli atwar along le alam ki aputhak puloni ero asai hem athengno kache song den pon derapi pini puthot bokolia Rongsopi National Highway atwar pi along United Student Union of Karbi Anglong Bokolia Regional Committee ahin pen chepatir pi ponsi krong pli atwar along le alam ki che song pon thusi Karbi Anglong Autonomous Council EM Omor Singh Tiso la pen Karbi Anglong Autonomous Council Land and Revenue Joint Secretary Ten Singh Rongpi Amepi ke kai pon. La pen krong pli atwar along le ke pon along long le ke kondun along le ahem pu atum long le aparman anam chelong le tik ke chesong padu bomji la pen Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma Kacharia Sarkar pen Khuloni Revenue Circle Office along kechu panglim kechu kanghu asai pu asai pi atum pen ke tarlip asai deng pon petik ke amsose so dak pen kachesong asai deng pon thuji pusi United Student Union of Karbi Anglong asong japo Jintu Hajorika pen ningje pon pusi birta ribdunlong আজি বকলিয়াত আজি প্ৰতিমূৰ্তি ৰাখ হয় বকলিয়া ৰিজনেলৰ সহযোগত ফুলনি চাৰ্কুলত যিটো দালাল বিৰুদ্ধে যিটো নেচেৰি হাইৱে যিটো নিৰ্মাণ হৈ আছে তাত বিভিন্ন ধৰণৰ দালাল চক্ৰে বিভিন্ন ধৰণৰ ৰাইজক টুপি পিন্ধাৰ এটা ৰাজনীতি এটা চলি আছে সেইটো কাৰণে আমি এইটো প্ৰতিবাদত আজি প্ৰভাৱশালী EM অমৰ সিং টিছু আৰু কাৰ্বি আংলঙৰ জইণ্ট ছেক্ৰেটাৰী টেন সিং ৰংপিৰ প্ৰতিমূৰ্তি ৰাখ কৰা হৈছে তেওঁলোকৰ সেইটো কাৰণে প্ৰতিমূৰ্তি ৰাখ কৰে তেওঁলোকে বিভিন্ন ধৰণৰ তেওঁলোকে দালাল চক্ৰক তেওঁলোকে ৰক্ষণাবেক্ষণ দিয়া আমি বাৰম্বাৰ অভিযোগ উত্থাপন কৰাৰ পিছত কিন্তু অটোনমাস কাউন্সিলে এই বিজেপি চৰকাৰে তেওঁলোকে কোনো ব্যৱস্থা লোৱা আমি দেখিবলৈ পোৱা নাই আৰু এই আজি বকলিয়া ৰিজনৰ পৰা আজি এই সংগ্ৰাম ষ্টাৰ্ট হৈছে আমি অটোনমাস কাউন্সিল কৰ্তৃপক্ষ এই শাসকীয় বিজেপি চৰকাৰ ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাৰ নেতৃত্বাধীন চৰকাৰখনক আমি উকাই দিব বিচাৰিছো এই সংগ্ৰাম ষ্টাৰ্ট হৈছে এই জুই জ্বলিছে অনাগত দিনত শক্তিশালী তীব্ৰতৰভাৱে আন্দোলন ষ্টাৰ্ট হ'ব এই দালাল বিৰুদ্ধে কোনো যদি ব্যৱস্থা নলয় তেতিয়াহ'লে অনাগত দিনত জংগী আন্দোলন কৰি তোলা হ'ব আৰু অমৰ সিং টিছু আৰু টেন সিং ৰংপিক কোনো তেওঁলোকক শান্তিত থাকিব দিয়া নহ'ব এই উচুকা তৰ্কৰ পৰা আমি এই বকলিয়াৰ প্ৰতিবাদী কাৰ্যসূচীৰ পৰা তেওঁক ঘোষণা কৰি সুকিয়াই দিব বিচাৰিছোঁ Karbi Anglong Dhenta Ghat pen Mizoram Hanse report Biswanath Karbi Live Tangte pini adun thua bertan non puthorang ton pen arjikta Borjan constituency ke parlo Rong Plimplam LP School Pathua Klamalong aningkan wang ason thak thaksi pining aningkan let thotta alir achampen hawa rongaje kibipon Ar koini phai kre isi lapen kre hini an Rong Plimplam hawara long aningkan wang ason thak thaksi pining aningkan let thotta ingdeng pli kechok hawar rongaje kapaman pon Bangso melong havar kangthur aterang mate thihek pen H80 amepu on teron la pen kongchun bang jirjar timung atumsi chepatir piponlo Bangso amealong alhisar po aman pen kachetong dun lake Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang la pen aria sangho tumche tongdon si mei ardi pidunlo
bangso festival mate rongaje kibipon ke borjan constituency along owe kimia tumaphan anso se kapaching thur pon thekji lapen aprang kapaprang nun thekji aphan pu mathasi kibipon rongarlo pisar pusar aklim ang pharatumta karbi riso nimso rongaje mate karbi youth festival along kethek dunde atumta dokok ta haipu mathasi ason kachepate honkejeng kekan raje kimi kachepate hei hui sita rongasor atumaphan bipi ponlo lapen nong e hei hui sita hawar kang thur aterang atumahin pen pajir pon Lason si Borjan constituency ke parlo rong plimplam LP school pathu aklamalong mesen met pen habar rongaji paman ponlo lapen bangso a festival ke aningkan wang sita paman pon berji pusi pherangke angno nang pachinidun Lason si LP school pathu ani niya farman Tiga kita sini iglo, patumi ceksi, pini bawa kita kata, labang saya ini, orang tua bayar dapat makan ceksi, marathon kan monopon lo, masang deh monopon, ben patu barim kita penceng lo, ani gangsam mai long long cetar, bang semet, megi kathar pimem. Lipta rosa catai kenang unan klaim kita me ning sikil mai bang komane mangi dolar ladak neto kan kep peceton dolang seto matha Karbenglong Banja Pen Momita Timongpi report Biswanath Karbi live Tangte pini adun thua bertan non putarang ton pen arjekta Lakhain koira thok duar bagori MSC constituency ke parlo arlong chehu kese branch first birth anniversary celebration mate ningkan isi arta ke chok mesen pen katalon pon Arlong chehu along ke chengsi aphong arlong chehu kese branch atum ningkan isi mate first birth anniversary celebration mesen pen katalon pon Bangsa me kachari pon arlong chehu kese branch ame phu arbat hanse pense me charipon lapen bangsa long athepi alam the ke enpon lake ke ing thorlonang longri paklar lona pu alam the enpon si bangso first birth anniversary celebration arlong chehu kese branch arupen mesen pen talon pondo Labang me long alhi sarpaman pen kache tongdon lake karbi locharlia song tiripia me amepu thangsing timuk nobin rongpi bokajan regional committee a kongchun bang waisong be BRC finance secretary mate dihin rimbang sonju hanse BRC kongchun bang robin rongpi rongbong khat head branch a kongchun bang longchong hanse deitor karbi locharlia song head branch amepu jackson rongpi deitor karbi locharlia song a kongchun bang melvin crow rangsali KS sub branch amepu ojit rongphar lokho sub branch a kongchun bang Bimol Hanse KSU Finance Secretary mate dihin rimbang anparta arlong chihu SDB lapen men Hanse SDB atumta chetongdot Bangso first birth anniversary celebration Catalan paname along alhi sarpo aman pen kachitong don karbilo charli asong tripia me ame phu thangsing timung pen ke thanpon jasamet owe kimi atum kacharli osomar atum aphan anso se kacharli anathu kemesen pen kangthur amu anat anso se kapaprang don nangji lapen kacharli osomar api apo atum pen chenglok kachilang don akenang sot binong pusi jumesan alam sitame kachingthur amu anat kapaprang don owe kimi aphan akenang sot thetan pusi me along lamjai pon lapen apa rangsali LP school ahemalong thanbang akenang sot binong pusi thanpondo kacharli osomar bang troxi capdo athan bang inudvet lasi thanbang kenang sot lapen lasopothak Karbianglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan Kachuningri kerap akenang sot thepik pusi bangso arlong chehu kese branch first birth anniversary celebration Catalan ame along lamjai ponlo Karbilo charli asong tripia me ame phu thangsing timung pen bangso apothak prabjin pen Karbianglong Autonomous Council kachari bom ke the kiding atum RD piponasan tem mesenji pusi me along than ponlo Lason si lakhain ko rathok duar bagori MSC constituency ke parlo arlong chehu kese branch first birth anniversary celebration mate ningkan isi kechok Catalan pon mesen met pen pachun ponlo
rongsali ahawar mate daithor pinidak arong chuhu Karbi local ya song piningkan si ki pleng lo lak branch ke pathir lasi pini labang so branch ke pathir long nitum penang an rong osor la pen risoi jang tumben penangan rong rup paching thul pen chenglok risoi jang thon puthot koson si lok ke pacharle ningi pa hangjima halai awareness nitum chi than kang athe Karbi local ya song putang de report ilitum aprang si ke youth tumon upgrade vek nang ji athe mo ki wang jilang ni ke risoi jang ja kong mesi labang so khai reng ji lasi labang so akhai kereng ji phan ke ilitum youth tu bang tok lang bang thek vek nang ji lasi labang so hawar long nitum Karbi local ya song a branch ki seng objective mata lalo labang so hawar ariso ijang thon koson si itum mesena platform pitpen koson si mane ke charli ahin lan so se encourage dun thekjima lapen aleng tuhan mesena tuar koson jat pon thekjima hal haya lam pen than chi mum lo lapen pini dak labang so hawar long nangli rockpen dak upper rongsali LP school lapen ME school long asap so teachers a crisis bang tu busi alang nitum rong asar men than lo asi nilitum labang so a media ahin penitum kaning jegang tung lo Karbi long autonomous council pen jongsi risoi jang tumhan education mate Karbiang long arisoi jang tumhan jongsi pathek vekji plotang te nonoson la government school bang important picture nang ji non bisaralam dak upper rongsali LP school long tame 70 student do 70 student do boy fit same teachers bang innovate posipu lasi hala bang so dim protang te quality education kon si ki piunji ma hala innovate a teacher ki bang troxy cap alo kachali osomar pange ke than pajirmi dang ni da ji pusi lo tha lasi Karbi long autonomous council pen pining ningkan kimi lo lasi ningkan kimi long itum BC pressurize ki pinang ji ke ilitum la government school an ke pangthir pencheng lok hala so government school long itum teachers availability bang itum claim vek nang ji athe teachers availability itum claim clip rotang te hala bang so school long ke charli osomaton tome sampridang ji la pen kon si ke thek nang ji ma thek the de ji asi Karbi long autonomous council ACM Dr. Tulram rong hang phanili ka churi gang tungela lo pining aningkan kimi permang ke itum education department nang itum important pitches nang education department nang itum concentrate pi brutang te alutin arong atau katia arong tame halabangso arong pen awi kibitumang jingthur po thek po halabangso arong arisoi jangtung jongse ki thek lo protang te halabangso location le ja kom masilitum halaso hawarta nang jingthur dum pusi mathalo lasila government school anbang improvement mang claim nang ji teacher bang mesen teachers employee pithek nang ji lapen halabangso infrastructure Karbi Anglong choki hola pen O'Nilson rongphar report Biswanath Karbi Live tangte pini adun thua bertan non puthorang ton pen arjekta Samelangso mini auditorium hall asai hemalong rural infrastructure development fund scheme aputhak headmaster lapen SMC amei phua tumpen arsikjit pen chingwai chingsai parpon Lakakre pli korkanthi constituency along kedo Samelangso mini auditorium hall asai hemalong rural infrastructure development fund scheme aputhak korkanthi arlo LP school ke doan headmaster lapen SMC amei phua tumpen mei parpon Pini arkoni phai kre ke thom themar arni rural infrastructure development fund mate thihek pen RIDF aputhak korkanthi constituency MSC Raju Tiso ahin pen chingwai ponlenlo Bangso amelong alohia man pen kachitong dot lake Karbi Anglong autonomous council EM Raju Tiso korkanthi Bharatiya Janata Party mondol amephu doloi ingti lapen SSA along sai claim bang accountant anparta manpeng ke dotum chetong dun pen chingwai chingsai RD pidonlo lasi Karbi Anglong autonomous council EM Raju Tiso ahin pen kapachini ponatengke korkanthi angkangalong kedo hum phokke bracket thomai scholansi RIDF schemes long ponchotji Lapen bangso ame along chethan chimum pon ke school building pen danglok ason ke claim ke damji aputhak arsikjit pen chethan chimum pon Karbi Anglong thenta ghat pen Mizoram Hanse report Biswanath Karbi Live Tane pini prime time bertan laan pensi kang ton eklo
kadau e phanta kurwang thula pen dome thakni